Shiga ni hpe hkam dat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na 2023 ning, September praw 5 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw gasat gala shiga, Sumpui Yang ginra kata hta nga ana hte u ana byin hkrum nga ai shiga, hkauna mam ni hten mat ai majaw, mam pru shadang yawm mat na hpe ginram sha ni myit tsang nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Manmaw kaw na hpyen n-gun malu masha hte machyu pala htaw ai hpyen mawdaw 10 hpe September praw 4 ya shana, KIA masat 15 dap dung kata na hpyen hpung ni, da sai hte myu tit lapran na, Tahkaw hka mahkrai mayan kaw hkap shingla gasat dat ai lam nga ai. Shani ka-ang aten daram hta Kunglaw kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap 387 kaw na mung, makau grup yin de laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai lam ni nga ai re majaw, mare masha ni hkrit tsang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myitkyina hte Manmaw mawdaw lam mayan Japu, Tabak Sama lam numshe mayan hta gaw, shani hkying 10 aten daram kaw na, Kasu kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba hte makau grup yin de gap gasat ai lam ni nga ai. Shana daw maga hta gaw ginjaw ginra Laiza makau grup yin de mung, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba gap bang ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ginjaw ginra makawp maga shawng lam hpyen man shara hte ni kahtep ai shara ni hta hpyen shamu shamawt nga dingyang galaw nga ai majaw, mawdaw lam mayan makau grup yin nga ai mung shawa ni mung, hpyen majan shiga hpe dingyang sadi mada na matu, seng ang ai ni kaw na sadi jaw da ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sumpui Yang ginwang, Makaw ginwang daw, dai hpa ninghtawng kata hta, ndai laman nga ana zinli ladat lana byin hkrum nga ai lam, ginram sha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai hpa ninghtawng kata na, Laja Bum mare, Panep mare hte dai hpa mare ni hta nga, dumsu ni, hkum hkan lapau hpye ai ana zinli law malawng byin hkrum nga ai rai nna, dai ana zinli a majaw nkau nga, dumsu ni gaw, nam maling hkan si mat ai lam ni byin hkrum nga ai re lam chye lu ai. Dai ana zinli gaw hpa majaw byin wa ai re ngu lawng lam tup hkrak n chye lu shi ai zawn, makawp maga tsi mung n lu shi ai re majaw, aten na na ana zinli naw byin hkrum wa yang, nga dumsu ni si ma wa na hpe ginram sha ni grai myit tsang nga ma ai re. Laja Bum mare hta gaw September praw 4 ya shani kaw na hpang nhtawm, u rum ana zinli bai byin hpang wa na jahpawt mi hta sha dum nta langai mi gaw, u mali kaw na manga si ru wa ma ai nga na ginram sha langai tsun ai. Dai ginra hta ya aten nga ana zinli sha n-ga, u ana mung bai byin hkrum wa ai majaw, bai tsi la na tsi mung n lu rai nna, yak hkak hkrum nga ai sha n-ga, nga dumsu hte u ni si ru wa na hpe mung hkrit tsang nga ma ai lam, shi sawk lang yaw yung tang madun da ai. Samung Dingdung daw Namhkam Mungwi ginra mayan na mare masha ni a hkauna mam ni hkrung kanu sha jahten kau ya ai majaw, hkauna mam shawoi shaning na zawn pru shadang yawm mat na hpe myit tsang nga ma ai lam, ginram sha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Hkrung kanu ni mam hpun ni sha jahten kau ya ai majaw, alap ni hkraw hkyeng mat ai re majaw, mam pru shadang grai yawm mat na masa nga ai re nga nna ginram sha ni tsun ai re. Ya aten Myen mungdan ting n-gu malu masha hte gun rai manu ni rawt nga ai hta, mung shawa ni grai myit mada let hkauna ni n-gun dat galaw nga ai hta, ya na zawn, mam hpun ni hten za ma ai majaw, anhte mung shawa ni hta grau nna yak hkak wa na masa nga ai ngu nna ginram sha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Namhkam ginra kata Mungwi mayan na mare masha ni gaw, law malawng yi sun hkauna hpe madung dat let kan bau bungli galaw ai re majaw, kaga ginra masha ni mung, Mungwi mare masha ni kaw na n-gu mari sha ai ni law ai rai tim, dai ning gaw myit mada shara n nga mat sai nga nna ginram sha ni tsun ai hpe, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Samung, Nawngcho, Huhko mare kaw hpyen goi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni marai 600 jan, tinang mare buga de bai wa nga sai rai tim, shim lam n nga hkrit tsang nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw dai mare kata kaw dap jung shara jahkrat na nga taw ai re majaw, mare masha ni shani shagu hkrit tsang ai hte maja lasha nga taw ra ai re nga nna, Nahka mare masha langai tsun ai re. Hpyen Yen mung shawa ni gaw tinang mare de wa nga taw sai san san sha rai nna, yi sun sa ai lam makau hkan bawm hkam da ai nga nna, Myen hpyen gumshem dap ni kawn tsun sadi jaw da ai re majaw, kan bau na matu bungli galaw sha mung n mai, yak hkak nga ai re nga na matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten hta mare de bai wa nga sai rai tim, shim lam n nga, Myen hpyen gumshem dap npu kaw shanhte myit ra ai hku, hkrit tsang ai hte nga ra ai lai lam na chye lu ai. Myen mung kata shara shagu kaw nga ai mung chying mung shawa ni, Myen hpyen gumshem dap woi awn galaw ai ra lata poi hta shang lawm nna sindan pa bang na matu, Myen hpyen gumshem dap npu na rung ni lam amyu myu hku hkan tsun shadut nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gawn Myen mung kata nga hpyen yen dabang shagu na, mying jahpan hta nga ai sha n-ga bum ga mare kahtawng hkan du hkra sa nna, mying jahpan hta kahkyin ai lam, mung chying masat n lu ai ni hpe mung chying masat galaw ya ai lam ni hpe num daw kalang bai galaw hpang nga sai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni woi awn galaw ai ra lata poi hpe n ra sharawng ai, ginra nkau hkan na mung mare masha ni lam amyu myu hku n-gun madun ai hpe galaw nga ai re. Ndai n-gun madun ai kaw shang lawm ai mung shawa ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn rim ahkyak la, adup abyen, jahkrit shagyeng ai lam ni mung galaw nga ding yang re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap up hkang ai npu na hte uk rung, Myen mung ginra hpyen yen shara shagu hte ni nawn ai mare kahtawng hkan du wa na, mare up hkang rung ni kaw na, Myen mung ginra hpyen yen shara shagu hte ni nawn ai mare kahtawng hkan du wa na ra lata poi hta shang lawm ai sindan pa bang na matu tsun shadut ai hte, nta shagu hta laika pa garan ai lam ni hpe mung galaw nga ai re. Ya na zawn, n tara ai ra lata poi hta shang lawm na matu atik anang tsun shadut ai lam hpe mung n ra sharawng ning hkap ai nga nna, mung chying mung shawa ni tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkap kaja nga mi ga law.